Choir dawh tuk a kan sakpiaktu Youth Ministry cungah kan i lawm. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Pathian nih a kan dawt i nihin zong thawngṭha hrawm kho dingin caan ka hmuh caah kai lawm. Kan hnu zarh kha Mulin ah crusade ka nei ve i Pathian dawtnak in tlam a tling. Thla nan ka campiaknak cungah kai lawm. Nithum zan in zarhpi zan tiang caan kan nei i Bawipa ṭha mi tampi nih thlarau lei ah tharchuahnak tete kan nei tiah tette an khan caah hin Pathian a ṭha tiah a lang ngaingai. Thlacamnak in a kan bawmtu le kan Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha biahmaiṭhi lawmhnak tlawmpal van chim ka duh. Cun Pathian bia kan rel colh ko lai i a dir kho paoh kan dir lai i Joshua ngan pariat a hme pakhat kha kan rel lai. Kan chim tikah cun a dihlak kha chim khawh kan i zuam lai i pakhat te lawng hi ka van rel lai. Joshua ngan pariat hme pakhat. Cun Bawipa nih Joshua cu a chawnh i, Ṭih hlah, na lung zong dong hlah. Ralkap vialte kha i lak hna law tho law, Ai ah cun hung kal tuah. Zohhmanh, Ai khua siangpahrang cu a mi he a khua he a ram he na kut chungah kan pek cang. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna u sih. Hallelujah kan Pathian a bia a ṭan zungzaltu ka Pa na min thangṭhat in um ko seh. Nihin zong Joshua ngan pariat chung chim kan i timh tikah nangmah lila a chim phuangtu na sinak le a ngeitu na sinak kha mithmuh kuttong in rak langhter ṭhan law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak kan hmuh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Joshua ngan pariat kan zoh tikah kan tlangtar hi kan zoh tikah hin kan lo hma ah kan dir khawh ṭhan a herh timi te hi ka thinlung ah chuak. Lothlo bal lo an ka ruah men hnga. Tangkua ka cawn lio ah khan thlaruk chung bak hi lo ka thlo ve. Le a kum i thlomi caah cun e ve ah tahchun awk khi va tlak lo nain lo ka thlo bal ve tinak. Kan Kawlram a rak buai caah khan sianginn kan rak khar dih i Halkha sianginn ka rak kai lio si i siangkhar chung kha lo thlawh lio te he ai tong le ka van ṭhat ma si maw ka van chiat dek thei hlah. Kha khan sau nawn te lo ka rak thlo ve i ka van ruah ṭhan tikah cu nih cun tuchun i kan kan tlangtar ka van ruah pah in a van ka theihtermi cu lo thlawh tikah lo thlomi paoh nih cun nan theih i a lakpalaw ah vaidin phung zong si lo kaltak zong a ngah lo kha na thlawhmi te kha a dih hlan lo lo thlawh cu ti ahcun a dih hlan lo kha tan ah khan thlawh a hau. Zarh hnih man a rauh lai, zarh khat man a rauh lai, zarh thum man a rauh lai, thei ve hlah. Asinain thlawh cu a thlawh a cut tikah kan va thlawh ve i lo hma ah kan dir peng ve i ruah sur zongah kan dir i ni linh zongah kan dir i a si khawh chungin kha thlawh caan a cut i kan thlawh ve kha a rak biapi taktak. Kan thlawh khawh dih kha a rak biapi tuk. Le cute cu ka thinlung ah hin a chuak ngai i tutan Joshua ngan pariat ka rel tikah hin Joshua le Israel mi hna zong hi an lo hma pei an dir ngam peng le an lo hma pei an dir ngam peng le rian an lim ko hi timi te hi fiang tein a ka hmuhter. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi lo hma ah kan dir khawh ṭhan lengmang i lo hma kan dir khawh lo caan zong kha um lai, kan a ruang tampi ruangah kan va dir lo caan zong khi um men lai. Asinain kan lo hma hi kaltak awk a ṭha lo. Kan lo hma hi nangmah le keimah nih kan dir hnawh ve i a herh ning in kan ṭuan ve, kan thlawh ve lawngah hin tlam a tling lai timi hi fiang tein Joshua ngan pariat nih hin a kan hmuhsakmi si. Minung kan nunnak kan zoh tikah. Eden dum in kan zoh si ahcun Eden dum ah kan tlu. A tlu lo dingmi dirhmun in Pathian nih a kan ser nain kan tlu. Kan rak tluk tikah hin tlu thai ding khi kan va si ko, a thi thai ding khi kan va si ko. Khi a donghnak ah zungzal hrum ainak ah a kal men ding khi kan si ko nain zeitindah Pathian nih ti ṭhan ti cun a tlumi kha a van kan zuan hnawh ṭhan. Hallelujah. A tlumi nangmah le keimah a tlumi kha a van kan zuan hnawh ṭhan i cu zuan hnawhnak nun in cun a van kan dirter ṭhan i kha keimah hong ka zul u, keimah sinah ṭang u, keimah lei ah hin dir u, keimah rian hi ṭuan u, keimah ram hi kauhter u, ka ramri hi kauhter u law nannih cu kan dirkamh hna lai ti kha si. A lianngan tukmi Pathian nih a kan zaangfah i a kan dirkamh i van le vawlei sertu pa nih a kan dirkamh tikah khin ahodah a tlu kho ti lai ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Asinain na nunnak ka nunnak kan zoh tikah kan tlu ṭhan lengmang. Kei zong hi ka tlu ṭhan lengmang. Kai chuih lengmang. Kai chuih ti bak lai lo ka ti zong kai chuih lengmang. Ni nih ni paoh hi badminton kan tu le hika an staff pawl kan tu i vai ah kei hi a thadit ol cem ka si. Le ka chimmi cu atu bak cu tlolh ka phih ka ti. Tlolh ka khap, tlolh ka phih. Tlolh kan duh ti lo ka ti le cu le cang kha cun ka tlolh lengmang. Ka van chim ka hrawng hra hin ka tlolh khun. Khrihfa kan nunnak zong hi cu bak cu si. Pathian nih a ka umpi a mak tuk e Thiang Thlarau nih a ka umpi a ka cawnpiak kan ti cuahmah bu ah khin daw hngep hngap tiah kan tluk ṭhan lengmang cu. Le cucu a mak ngaimi a si. Cucu khuaruahhar awk zong cu a va si lo i zeicah tiah cun vulei ah kan um i vulei nih vulei ṭhawng tukmi nih hehchet a kan dawp lengmang. Cun na nun hlun a ṭhawng tukmi vailam ah thah ciami nun na nun hlun a ṭhawng tukmi nih khan vei ah zan chiar tein a kan ngiar lengmang le cun kan puṭhing nih full time bak in a kan len lengmang tikah hin kan tluk nak lengmang hi a rak si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan timi cu tlu thai hlah u ti kha si. Hallelujah. Bawipa nih khuaruahhar i a kan sawmmi cu tlu thai hlah u ti kha si ko. Va tlu thai lai u ci. Nan tluk thai tu kha ka duh lomi si. Hi vawlei nan kalnak ah hin nan i chuih nan i pah lai i hling nan pah lai i horkuang thuk ah nan kal lai nain nan tluk thai lo ding kha horkuang thuk si lawngah va bok thai hlah u, va tla thai hlah u. Nan i chuih zong si le a fak tuk tin va ṭhu thai hlah u. Nan i chuih zong si le tho ṭhan u ti. Hallelujah. Nan i chuih zong si le tho ṭhan u, nan tluk zong si le tho ṭhan u, kal ṭhan u. Nan lam thluan ah harnak um zong si le kal ṭhan u. I will try again. Kai zuam ṭhan lai timi hi vawleicung Khrihfa mi nun ah ai dawh bikmi bia a si ti. Kai zuam ṭhan lai Bawipa. Atu tan hi kan kan deuh. Atu tan ah hin ka tlu. Atu tan ah hin kai chuih. Sihmanhsehlaw kai zuam ṭhan lai, i chuih lo dingin kai zuam ṭhan lai, tlu lo dingin kai zuam ṭhan lai, hi lung hi, hi ti hi, hi khamtu hi lonh ṭhan kai zuam lai tiah kan timi te hi ai dawh bikmi bia a si ti. Hallelujah. Na pawngkam kha van chim u, kai zuam ṭhan lai van ti u. Philh hlah u. Nai zuam ṭhan kha a biapi tuk. I will try again timi nai zuam ṭhan kha a biapi tuk. Atu ah hin nai chuih te lai cu a fiang cu. Nai chuih te lai kan ti lengmang tikah khin thawngpang chia na thei te lai kan ti lengmang tikah khin biadawh lo si nain a hmaanmi si cu. Thlacam kan caah khin thawngpang ṭha kan i theih peng nak hnga ti le khi cah ti ding si lo. Khi khi a phung si lo cu. Thawngpang ṭha cu nai theih cawk lai lo cu kan theih ding cu. Thawngpang chia kan theih tikah a tuar zia kan thiamnak ding kha daw Bawipa sin kan hal lai cu. Amen. Hi vawlei cungah cun thawngpang ṭha zakhat zakhat na thei cawk lai lo cu. Kan thei cawk lai lo. Na dam cawk lai lo. Fiang ko. Kan dam cawk lai lo. Thawngpang ṭha kan thei cawk lai lo. Sinain kan i tim lai. Thiang Thlarau he kan i tim lai. Hallelujah. Bawipa he kan i tim lai. Cucu Bawipa nih a kan piakmi si cu. Kannih cu kanmah duhmi rumro kha kan hal a si lo cu. Nangmah ca keimah ca zong ah hin thlacam kan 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 thla kan cam tikah hin kanmah ca hin kan thok lengmang cu a si lo. Nangmah ca in thok duh hlah. Vulei cung khuakip ca in khin thok ta. Lamhla in khin thok ta. Mi ca khin cam ta. Midang ca hin he cam ta. Zakhat ah 80 hrawn cu midang ca an cam. Kannih cu zakhat ah 99 khi to kanmah ca kan cam le midang innpa kan van phanh lai khin cu kan tha di cang le amen kan ti cu. Kanmah ca lawng ah do zakhat 90 kan cam cu a si lo cu. Bawipa nih khin amah ca a cam bal lo cu a thlacam khi zoh hmanh u. Midang ca dawh cam cu. Ka hnu ka zul u ti a hnu kan zulhmi pa nih a cam ning te khi i cawn ve kan hau cu. Amen. Ase cu cu lakah a biapi bik i a kan cahmi cu tho ṭhan u. Na tluk zong si le tho ṭhan. Nai teng zong si le tho ṭhan. Nai chuih zong si le ngol hlah. Hong ka zul ti kha Bawipa nih a kan cah pengmi si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun Joshua le Israel mi hna zong kha Bawipa nih a cah hna tikah pakhatnak i a kammi hna cu zeidah a si? A ngan pakhat, a hme pakhat. Ṭih hlah u a ti. Ṭih hlah u a ti. Hallelujah. Kan Pathian nih ṭih hlah u a ti le cangka an hin ṭih awk a um hrimhrim lo vawlei cung hi um lo mi hrimhrim khuaruahar si. Scholar pawl nih kan chim kan chim lengmang kha. Bible ca hin ṭih hlah timi hi voi 300 le voi 60 le voi nga um an ti. Ai tong thiam ngaimi cu kum khat chungah ni 300 le ni 60 le ni nga um si ko. Cucaah cun ni khat voi khat in ṭih hlah u timi Pathian bia nih an timi kha na hnathlam ah cuanter law, na mit hmuh zongah tar law, na hmurka zong in chim law, Bawipa nangmah nih ṭih hlah na ka timi hi kai lawm tuk e, na bia hi a nun caah hin a lawng in a kir lai lo ti ka fian caah hin kai lawm tuk tiah kan timi te hi a muru lengmang cu rak si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Ṭih hlah u ti. Zeicah ṭih hlah u ti? An i teng cang cu aw. Jericho vampangpi a cim i Jericho khua vialte an van lak tikah khan an i lunghmui. Asinain Ai khua kha an hei zoh tikah cun teinak a petu pa kha zoh ti loin teinak a petu hna, program a suaipiaktu hna, strategy a suaipiaktu hna kha zoh ti loin Ai khua kha an hei zoh le ai hi Ai khua te hna cu mi tlawmte, hi Ai khua thamtham cu mi tlawmte nih minung 3000 ro nih kan va tei ko lai an ti. Ai khua kha minung 12,000 an um cu. Ngakchia nu he mu minung 12,000 an um i raltu khomi hi minung 4,500 cu an si lai ti cu a fiang. An va zoh tikah khan zei an ti? Minung 3000 va thlah hna le 3000 nih cun za ko lai an ti. Asinain an va tuk ciammam taktak hna cu zeidah a si? Thi ding an rak thah deng hna kha. Rak thah deng le minung 36 zong an thi i an zaam. Israel mi hna an zaam hmasat si cu khakha. Jericho ah an zaam maw an zaam lo? Ai khua a hme tuk an timi ah khan an zaam cu. Zeicah? Bawipa strategy a tuahpiaktu hna an sawm lo. Cungnung bik Pathian sawm lo. Nan lammi paoh hi nan ram a si lai pa kha an sawm lo. Kan lamh paoh ahcun kanmah ta si ko lai an ti mei. Kan tuk hna paoh ahcun kan tei lai an ti mei. Kan hriam kan nam hi a za ko an ti mei. An rangtum le an rangleng hna kha a za ko an ti mei. Taktak tu, kha vialte ṭhawnnak a pe khotu, kha vialte teinak a hrawm khotu Pathian kha a hal an philh cu. Joshua zong hi miṭhawng soikhat soiawk te a ummi cu khate kha si. An Jericho khua an tei hrawnghrang i an i lawmhnak nih khan a tei ve rua. Kan tukmi paoh cu a kal dih lai. Kan fuhmi paoh cu kan lak dih lai. Kan lamhmi paoh cu kan ta si dih lai tiah A ruah sual rua. Takha a chimtu pa kha ai tel peng a hau timi kha a philh sual le ai khua kha anmah tuk in an tuk le an sung. Kha caah khan Bawipa nih a dawtnak hna cu a van zuan hnawh ṭhan hna i ṭih hlah, ṭih hlah u. Ai khua hi ṭih hlah u. Cu hlan i nan zamnak si ṭih in nung i Pathian nih a kan kaltak cang rua. Pathian nih bia kan kammi cu khuai dah um ne tiah khatlei kap i ruat in thil a chia lei kap i ruah i thinphang thlalau in um hlah u ti kha Bawipa nih a timi hna si. A min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih hmang in u le nau hna nihin i kan kalnak ah hin aw hrinṭhanmi na zia hrinṭhanmi na zia ai dawh chin lengmang dingmi cu thil a ṭha lei kap i na hmuhmi kha si. Atu tiang ah hin daw thil na hmuh tikah hin a chia lei kap in na thok lengmang cu. Atu tiang i thil na hmuh i a chia lei kap in na thok lengmang ahcun hrinṭhannak nun hi a ṭhan har tuk lai. Nihin in kan hrinṭhannak nun hi a ṭha lei kap in kan thok lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. A ṭha lei kap in na thok lai. Bawipa nih cucu a cawnpiak hna cu Israel mi hna nan sung ruang khan lungrawk thlarau vei in um hlah u. A chia lei kap in ma tuak tan lai u ci. Ṭih hlah u kan ti hna hi aw ti. Tutan cu ralkap tampi nai kalpi hna lai ti. Zei ti? An dihlak in nai kalpi hna lai ti. Hallelujah. An dihlak in nai kalpi hna lai ti. Zeidah a kan cawnpiak? Cawnpiakmi tampi um lakah pakhat te zeidah a kan cawnpiak? A fiang komi cu Jesuh Khrih hnu kan zulh ah hin kanmah dang carei cio lawng in kal kha a ngah lo. Hmunkhat te kan kal i a bu zong in thla kan cam i a bu zong in kan cawl kan cang i hehchet tiah kan ṭhut kan dir kha a rak biapi tuk ti kha. Kan hnu zong ah ka chim cang kha a bu in rianṭuannak a bu in rianṭuan kan thiam chin lengmang nakhnga a bu in rianṭuan zia kan thiam chin lengmang nakhnga tiah kan chim lengmang kha. Khakha dawh a cawnpiak ve hna cu Bawipa nih hin nan dihlak in nan kal lai ti ral tuk ah nan dihlak in nan kal lai ti. Hallelujah. Nangmah le keimah zong hi ral tuk ah hin kan dihlak kan i thawh hau eh. Ai rinhmi kan lo deng lengmang kan Khrihfabu hi mu si ko lo mei? Ai rinhmi kan lo deng lengmang. Asinain hna a ngammi cu ministry tampi kan nei i mah le ministry ah hin nan ṭang dih. Mah le ministry hi nih hin tampi thazaang a kan pek ve. Men ministry hna hi a khi cu zeidah si? Bawlung chuih an thok le hi a ṭha ngai. Rebecca pa le hruaitu pawl hi an thiam ngai. Bawlung chuih ahcun men ministry tor an hong chuak cu. Khi ah khin Bible study zong kan tuah te lai. Bawlung kun kam te ah khin. Le cutin cun kan thok lai. A kenkip in kan thok lai i ministry kit hehchat tiah kan cawl kan cangmi te hi rak biapi tuk lai. Cucu Israel mi hna zong a chimhmi hna si Bawipa nih. Nan dihlak in ral tuk ah nan i thawh lai i nan cawl nan caang lai i ai siangpahrang le a inn a lo le a stil a arva vialte le a chawva vialte cu kei nanmah kan pek hna lai, nanmah ta a si lai ti. A me pakhat in 29 tiang na rel si ahcun khal an ral tuknak lo te kha kan hmuh. Kha vialte kha kan chim cawk lai lo. Asinain zeidah a tawinak kan chim si ahcun a hme pakhat in 29 tiang kan rel tikah Bawipa nih ral a tukpi hna i a chim ning tein khan teinak a pek hna. Teinak a pek hna i cu teinak chung in cun zeidah nan tuah lai timi kha a cawnpiak chih hna. Cu te cu ai dawh taktak mi si. Kha teinak kan timi kha khuaruahhar in Joshua le Israel mi hna nun ah rian a ṭuanmi a si. Kan Joshua cu Jesuh Khrih si u. Nihin i nangmah na Joshua le keimah Joshua cu Jesuh Khrih kan Bawipa si. A min thangṭhat in um ko seh. Hi Jesuh Khrih nih hin zeidah an tuahpiak? Sacrifice a sang bikmi kan tuahpiak. Hika hin kan hman cang hi. Na philh lo ding ah dawh kan hman lengmang hi na philh lo ding ah dawh zingfa zan fa in Thiang Thlarau nih remind an tuah lengmang a kan tuah lengmang cu. Kha dirhmun te ah khan Jesuh Khrih nih khuaruahhar in teinak a kan hrawmmi te kha nihin ah a kan chimh duhmi si. Cun teinak nan i hrawmnak ahcun a cheubang ma kal lai ci ti. Nan dihlak in ral nan tu kha aw ti. CBC hi nan dihlak in ral tumi nan si haw ti. A cheu ṭhut a cheu ṭhut i a cheu tuk kha si lo e ti. Nan dihlak in nan tu lai i nan dihlak in teinak kha kan hrawm hna lai ti. Hallelujah. Teinak a kan petu hi Bawipa pe si cu. Taksa ram ah teinak a kan petu Bawipa si, thinlung ram ah teinak a kan petu Bawipa si, thlarau ram ah teinak a kan petu Bawipa si. Amin thangṭhat si ko seh. Kha nunnak te kha peh pehzul tein nan cawl nan cangpi lai ti hi fiang tein a kan cawnpiakmi si. Joshua le Israel mi hna nih cuti tein an tuah tikah teinak an hmuh tikah Joshua nih zeidah tuah? Ebal tlang ah khan biakṭheng a ser i ti. Ebal ṭheng a ser i cu Ebal tlang ah cun raithawinak Bawipa sinah raithawinak thangṭhat raithawinak a tuahpi hna i ti. Zawai Pathian kan i lawm tuk nangmah nih na kan telpi kan i lawm nangmah nih na kan umpi kan i lawm nangmah na bia ning te na kan dirkam ca hin kan i lawm tiah an dihlak tein an kut an zo i van lei an hoih i Bawipa kha an thangṭhat i raithawinak an tuah e ti kha fiang tein kan hmuh. Nihin ah hin Bawipa nih teinak a kan hrawmmi, Bawipa nih a kan pekmi teinak chungin nangmah le keimah nih raithawinak kan tuah peng hi a biapi tuk. Kan raithawinak hmun kha, kan biakṭheng kha thlarau lei ah zeidah si kha? Thlarau workshop kan ti kha. Thlarau lei workshop a kan petu si. Kha ka hmun ah khan na derthawmnak zong kha ṭhawnnak aan serpiak lai i a uai a hnangmi lungthin le nunnak zong kha aan an an hlauh ṭhan lai. Ai tharchuah ṭhan lai. Hi ka na biakinn zong hi si. Tuzing ah kan pastor Van nih chim cang kha. Hi ka hmun zong ah hin thlarau na hi ka thlarau lei thazaang na laknak na workshop a si lei ah nangmah pumpak hrimhrim in na pehzulh ding ka pehzulh ding a si. Kan biakṭheng hi kan raithawinak kan kan thazaang thar kan laknak a rak si. Crusade ah ka chim tawnmi cu Nan nan thlalang hmai khi nan thlalang hmai khi nan revival tlunnak ah hman khawh si ko cu ka ti. Nan kut in thlir ta hnang law tuzing ah hin thlalang ai bi lomi nan um lai lo ka theih ko. Thlalang nan i bih dih lai. Thil dang kan tuahmi cu ai dang cio lai nain kan i khah mi dingmi cu thlalang ai bih dihmi lawng te kan si. Thlalang kan i bih dih cu. Thlalang bih lo in cun biakinn cu na ra hrimhrim lai lo theih ko. Tuzing ah deacon pawl nih khika khin Bible a philhmi pawl vei ah coka cu hlan an rak chiah le atu cu hi ka lei ah hin an hmuhnak deuh a ti si le nan cell phone sel atu tiang khika khin a tang lai lo a fiang ko mi cu te nan cell phone sia ca zan lei ah khan lak dih si ko lai mansela Bible ca cu atu khi tam tuk a tang rih a ho ta rak si ti hmanh theih lo si nan min zong cu kan rel kho ti lo Amah ta Bible hmanh a lam kho lomi kha tam tuk kan um khi ka khin ke ula nau hna. Ka chim duhmi cu na thlalang hmai kha na revival tlunnak ah na hman ahcun a biapi tuk. Na taklawng ti hi nai ṭamhmi ah khan ngol loin kha khan tang loin khi pin khi na thinlung le na thlarau ram khi hei hmu chih law Jesuh Khrih thisen man na si kha hmu chih law Jesuh nih a pum a khua i an cawkmi nu an cawkmi pa na si ka si kha i hngal usih law kha nunnak te kha kan nunnak ah khin Thiang Thlarau nih fei chunh in kan chunter seh law nam chunh in kan chunter seh law a hriah bakin hong kan hriahter seh law cu nunnak te cu pei Bawipa nih a kan duhpiakmi si cu. Cacun thlalang nai bih tikah nihin thok in atu na lawipa zong na vai na hei bih ko lai si kaw nai bih tik paoh ah khan aw Jesuh thisen man nu thisen man pa Jesuh Jesuh thisen man ka ti kha vai chim ta lengmang. Na sam lawng vai hriat hlah, na hmai lawng vai ṭamh hlah, na angki lawng va zoh hlah. Khakha cu automatic in kan tuahmi si le kha pinah khan thlarau lei kap ah hlawknak te na hi na thlalang hma hi a biapi tuk. Zeidah si kan biakṭheng kan i hmuhnak raithawinak kan i hmuhnak kan biakṭheng kan thlarau workshop Israel hna zong nih khatte kha an fiang tuk i Yahweh Pathian kan i lawm tuk e Yahweh Pathian nangmah sinah hin kan ra le kan i lawm tuk nangmah nih teinak na kan hrawm i nangmah nih na kan umpi le kan i lawm tuk kan i lawm tuk cucaah cun atu hi na sinah kan ra raithawinak kan tuah hi an ti. Pahnihnak ah zeidah a tuah? Joshua nih Pathian bia a rel piak hna e ti. Yahweh Pathian sinin a rami Moses nih a rak pekmi, Moses hmangin a pekmi hna a bia kha a rel ter hna. Renewal i thar chuahnak ah an rel peng. Thazaang thar an laknak ah an rel peng. An Pathian teitu pa nih hin zeidah a duh timi an hmuhnak cu a bia an relnak ah khan si. Teinak a neitu pa nih hi teinak a kan pekmi zeidah ai timh taktak ti an theihnak cu a bia an relnak ah khan si. Josiah chan te hna zongah a bia kha an rak thlau cu te. Baal biaknak te hna, a dangdang biaknak te hna an zuang dih. Sihmanhsehlaw Pathian bia an cauk an hmuh tikah khan an ṭap a ti kha teh. Siangpahrang hmanh a ṭap i zeidah a si? A biapi tung ning kha a fiang cu. A biapi tuk ning kha a fian cu. A biapi tuk ning a fian caah khan kha bia kha a hmuh tikah a ṭap i a mitthli tla i mi vialte kha a auh hna i kha Pathian bia kha a relpi hna i ti. Nangmah le keimah zong hi Pathian bia i tharchuahnak kan neihnak thazaang thar Jesuh Khrih na hmuhmi nunnak kha zeitindah thazaang na lak ṭhan? Zeitindah renewal i tharchuahnak na tuah ṭhan? Zeitindah kar na hlan ṭhan? Na tluk tawnmi a ping a pang kan zawh tawnmi a ping a pang i kan kal tawnmi kan i chuih tawnmi kha zeitindah thazaang kan lak ṭhan? Kan raithawinak biakṭheng le kha a bia khan si. Israel mi hna Moses nawlbia an van rel khan Joshua nih a relpi hna tikah khan thazaang thar an ngah ṭhan ee ti. U le nau hna, kan lamthluan ah hin thil tampi ah Bawipa nih a kan duhpiakmi dirhmun, Jesuh Khrih nih aan duhpiakmi dirhmun ah na dir tawn, ka dir tawn nain a caan caan ahcun a ping a pang kan caan um. Kan ke a ping i a kal caan a um, kan lungthin a ping i a kal caan a um, kan nunnak a ping i a kal caan a um. Hmanhsehlaw nihin hi kir ṭhan caan a si. Nihin kan bia cun na lo hma ah dir ṭhan caan si. A ruang tampi ruangah na lo hma na dir khawh lomi kha atu i dir ṭhan caan si. Jesuh min in. Jesuh Khrih thawngin nunnak na neihmi kha na dirpi ṭhan lai i Bawipa nangmah caah hin ṭhathnem santlaihnak ka nei ve ko ee, keimah hi ka hmang ve ko, keimah hmang in hin luanter ko tiah kan timi te hi a rak biapi tuk. Peter nih khan ngatlai sinak kha i zoh peng sehlaw zeipi pa si lai lo. Thomas nih khan ngunkhuai khawl a thiammi lawng kha i zoh peng sehlaw zeipi pa si lai lo. Sihmanhsehlaw an zohmi cu an sin i hong thlahmi Thiang Thlarau ṭhawnnak kha si le. Cucaah cun dakaw cu ngatlai pa nih cun Pentecost ni ah bia a chim le minung thong thum nunnak ah Thiang Thlarau nih bia a rak ruah hna le a thawng chim hi a thiam le thiam lo an ṭial lo caah thiam dawh cu a si tuk lo. A biachim hi bulbul taltan rianrang takin atu le tu ai thlengmi pa Peter nih thawngṭha a chim tikah a chimtu taktak cu Thiang Thlarau a si caah khan amah kha a van hman ceuceu khi a si le cucaah cun a ngaitu hna lungthin zongah a ngaihter khawhnak thazaang a petu cu Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam a si tikah khan Peter nih a van chim tikah zeiti a hriah in a kan hriah e ti cu a hriah in a kan hriah e ti. Nangmah le keimah zong hi nangmah le keimah hi kan minung sining sawhsawh kan i zoh peng ahcun zei pipa kan si bak lai lo. Kei zong kai zoh bal lo. Thiamnak ka fimnak ka theihnak timi dirhmun in khin hehchat tiah pakhat hnu pakhat in ṭial ning law pakpalawng lawng te. Zeicaah Pathian nih khakha a zoh lo eh. A zohmi cu nangmah hmai, nangmah kha si, nangmah kha. Nangmah le keimah kha kan si. Nangmah le keimah a raithawinak ah a ummi hna, a raithawinak ah a bia ai ciahmi hna, a hmai kawlmi hna kha kei hi dongkuar bantukin ka hmang ve tiah a ti ngammi hna kha an si. Na thlarau ti thiang a luannak ah ka hmang. Na thlarau ti thiang a luannak ah ka hmang. A thurhnawm um si ahcun nangmah lila nih ka thenhpiak tiah kan timi hi a muru rak si u la nau hna. Cu nunnak te cu pei Israel Joshua le Israel mi hna nih an i lawm tuk le lunglawmhnak an chim cu. Joshua ngan paruk in a hme a ngan 12 tiang khi raltuknak lawng te si. Bawipa nih caan ṭha kan pe ahcun a dongh tiang chim khawh kan i zuam lai. Kannih zong hi raltu mi kan si cu. Taksa ral zong kan tu tu ahhin thinlung ral zong kan tu, thlarau ral zong kan tu cu. Rian tam tuk dawh kan neih cu tu hi. Rian tam tuk kan nei u le nau hna. Cucaah cun hi rian tam tuk a neimi nunnak ah hin na lo hma ah fek te i na dir le ka dir ve hi biapi tuk mi si. Paul nih pei ti cu hehchat tiah an kan ṭhuat an kan den ko nain kan tlu bal lo. Lungdong ngai ding in an kan tuah nain kan lungdong bal lo. Harnak a tuarmi vialte kha tuak hmanh u. Khrih Khrih ca i rian thiah kan si tikah Khrih nih auhmi kan si tikah Khrih nih hrawmmi kan si tikah hin ka zumh ti lawng kha a za lo e ti kha a tem innak kha i hrawm ve ti kha na khuk zong nih teh theih ve lai na chawva zong nih teh theih ve lai na nunnak zong nih teh theih ve lai hin ah hin kan nunnak zong nih pe theih lai Na cucaah cun a donghnak ah pakhatnak Jesuh Khrih he ai tong lomi na si ahcun nihin i ton caan si. Jesuh Khrih he pumpak in ai tong lomi na si ahcun nihin hi ton caan a si. Jesuh Khrih he nai ton lo ahcun atu ka chimmi vialte hi na nunnak ka nunnak ah pakpalawng si lai. Caan Jesuh Khrih khamtu le Bawipa a co lomi kan um ahcun nihin hi kan co caan si. A co ciami dih zeizah zeidah kan tuah lai? Joshua le Israel mi hna an tuah bantukin raithawinak kan tuah lai i amah caah khan kan dir ṭhan lengmang lai. Kan lo hma kan pek cangmi ah khan fek tein dir khawh kan i zuam ṭhan lengmang lai. Cucu nihin i kan thawngṭha a kan chimhmi si. American president lakah an uar bikmi cu Abraham Lincoln si. Lincoln kong khi tampi nih nan theih lai. Nikhat ah ka relmi cu Spiritual Journal of Abraham Lincoln timi ka rel. Hi pa hi khuaruahhar simi cu thlarau lei i Pathian nih a rak cawnpiakmi kha a ṭialtu pa rak si ve cu. A ṭialtu pa si. Cucaah cun pei harnak tampi a ing ko nain voi zeizat dah a sungh kha aw, voi zeizat dah an tei kha aw, voi zeizat dah a tluk kha aw. Asinain a tluk tik zongah a tho ṭhan, a sungh zongah khan ai cuh ṭhan. An tei zongah khan ai nolh ṭhan. I try again a ti lengmang cu. Ai zuam ṭhan lengmang. Aho thawngin ani cu Pathian ti kha ti lo cunglei pa nih a ka bawmh lai a ti. Hallelujah. Pa nih a ka bawmh lai i ka tuah khawh ṭhan ko lai ti. Sal zuat hna hi a phung si lo. Cunglei pa nih i ruang tein a kan sermi si caah hin sal zuat hi a phung si lo a ti le sawhsawh si loin cu a ruahnak cu vulei cung theih in a thanh e. 1860 kum thum cu vulei cung tuanbia ah zeidah a si atu tiangah sal zuatnak a dih ni si tiah theih a si. Hi pa hi voi zeizat dah a tluk, voi zeizat dah ai chuih, voi zeizat dah a sungh, a tam tuk, a tam tuk, a tam tuk. Sihmanhsehlaw a sung ah khan dai tein a va um thai maw um hlah. A tho ṭhan, a ho thawngin cunglei pa nih a ka thawhpi, cunglei pa nih a ka teiter, cunglei pa nih biadik le biaṭha hi a ka hmuhter thil ṭha a ka tuahter. Cucaah cun sal zuat te hna hi vawlei cungah a um awk si lo tiah a ti i vawlei cung theih in ral ṭha takin a nunnak liam tiang in a tuahmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanthlak taktak pei si cu. Nihin ah hin cu nunnak te cu nangmah le keimah zong a kan sawmmi kan si. Hin hi kan lo hma dir ṭhan a si. Fek tein kan lo hma dir ṭhan a si law a dongh tiang kalpi ko si ti hi sawm kan duhmi hna le kan thawngṭha si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.